Saiyó maiyafuaindór nombor bóli hoiyóre. Behuda hotá hoibá. Mogor behuda hotá hoódde yían tui mobáilottú hoilé biyai edde tui fúnibo de. Endila natháijjo. Duitá tui ar duwá fírista ye fúnibo. Molokol mout Azaraile gordan ale berai de, hotukkún dómma than mari bide nize hoine hobe yá uggúa fúnibo. Sob somoi Allah hoó diba montu asé. Allaye fúnibo no? Allaye dekíbo no? Allar dhor táke dóri tákile, jonnot jahannam zodi onorá siní faro dóri tákile, bóini bába onorá behuda hotá no hoibá bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa bóinain? Ze ze durót asó, e durót sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla ekkán video ainní, hás gorí aziyar video gán hámaka hoilé hámaka. Dusára báindor hañsé Allar waste bóli hoiyóre aziyar video gán share goríba. Ar video gánor mazé añára de tuáñr endilla uggúa, añárar uggúa zati bóin, ze bóinottú néki nizor hócom nái, duwá bakca loi muúntu loiyóre ki hoódde yían age aññí adde onorá ekká gorí zim dóriyoré fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain, aññí uggúa baicca óiye 4 bosór dóri félai de giyói, uggúa baiccattú ucúk óiye, sairó mikká sikissá goijjí, ucúk bála noór, tói Sitang elakar mazé nito hoiyé, aññí kissú ontorattú mozot saidde, nize no faridde mozot olla bóli. Tói báiyain óile yó ontará, baf óile yó ontará, aññí ontorattú mozot no sailé hoñttí saiyúm, añáttu duniyar mazé kiyé nái, maa yó nái, baf ó nái. Tar beci hoctó fair. Ontará añáre mozot saibálla bóli aññí edin gorídde. Ó, afsús, hé re, afsús. Afsúsor hotá mor báiyain. Ó, mor Rohingya baf báiyain, maa bóinain. Hon hálot hondilla guzori zargói de Arkanor zobinor maa bóinaindottú. Ah, hindilla uggúa maiyafua. Ó Allah. Aziya zodi nizor hócom mazé tákito, e fua dinúa muúntu loiyóre, uggúa fuattú biyaram óiye de yían, onorár muúntu, kemera muúntu aiyóre, Allar waste, hóra zahannam agitó. Ó báiyain, zattú néki oukat táke, zattú néki oukat tákibo hono hálotor mazé. Ki maiyafua, ki morotfuain. Ekzonor moót asé, ekzonor noó. Aró maiyafua ibáye fura duniyar mazé zeddúr néki kalma foijjé dé musolman. Rohingya baf báiyain. Ó báiyain, onorá baade añáráttu honíkka nái. Nizor maa báiyo duniyait nái. Nizor baf báiyo duniyait nái. Nizottú uggúa, uggúa añár bafor uggúa na bái bóli hoiyóre, mani añár bafor fua bóli hoi uggúa báiyo nái, uggúa bóino nái. Duniyar mazé onorá asódde. Ziín néki kalma foijjé dé musolman Rohingya baf báiyain, onorá añár maa bái mouain sasain. Onorá sailé, suk tulí saiyó dói tákile, rahámotor nozore saiyó dói tákile, añár uggúa baicca uáre sista goríbolla honó rohóm 10 tiya 5 tiya modot gorí no faribá? 10 tiya 5 tiya onorá Allar waste modot goró na. Onor zofua bóli hoiyóre, onorár bóin bóli hoiyóre. Añár zofua uáre sista goríbolla onorá 10 tiya 5 tiya añáre Allar waste modot doóna hoiyé dé. Añáttu honíkka nái hoiyé dé duniyair mazé, Allah baade tuáñra. Aró maiyafua añár hañsé video foóñsaiyé dé. Andár dekón na báiyain. Ah, afsúsor hotá báiyain. Uggúa lait, uggúa beteri, uggúa lait nái diya. Endilla maa bóinain baf báiyain tokolifot asé dé. Uggúa lait zurai no faredde, uggúa beteri zurai no faredde. Endilla uggúa femili, endilla uggúa aññí de tuáñttú bóin asé dé, endilla uggúa bóin aziya video mazé laf faiyé dé. Endilla bóin íba onorá muúntu aní di. Onorá zudi farodde ói tákile, onoráttu báiyain sótka zudi goittó mone hoódde ói tákile, saár duane golfis óli maillé 20, 50 tiya, 10 tiya, 15 tiya fúrai zagói. Endilla ekkán din añára golfo sóllor mazé ekká fucá hóssa no gorí. 10cúa de kubi uwá 300, 500 thiañ ebóinna sádka gorí no faijjó. Allaré saití. Hámaka boini baba, añára zeddúr fari héddúr modot goijjó. Zibá eskrinor nombor dekór. Nombor ibá óilde añár báiyor nombor. Añár boin híbar nombor. Boin ibár loi zodi zugazug goitté moto hoódde ói tákile nombor ibár loi kol diyó de ói tákile already maiyafua uwá laf faiba. Mogor saiyó mor báiyain. Ó mor Rohingya zati báiyain. Maa boin beggúnottú asé. Añár maa yó endilla accíl maiyafua. Tuáñr maa yó endilla maiyafua. Tuáñr boin asé de íba yó héndilla maiyafua. Saiyó maiyafuaindor nombor bóli hoiyó bi. Behuda hotá hoiba. Mogor behuda hotá hoódde yían tui mobáilottú hoilé íba edde tui fúnibo de. Endilla no tháijjo. Duitá tui ar duwá firistaye fúnibo. Molokol mout Azaraile gordan loi berai de, hotún ma than mari bide nize hoine hobe yá uggúa fúnibo. Sób somoi Allah hoó de íba moóntu asé. Allaye fúnibo no? Allaye dekíbo no? Allar dhor táke de ói tákile, jonnot jahannam zodi onorá siní faro de ói tákile, boini baba onorá behuda hotá no hoibá bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.